Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkanor báiyain, bála asó né? Te aziya añára kissú hotá hoiyúm, zibá añára gotá hailla banaiyí video ibá, Mistor Cezauddin hoó, ibáre Kuriyattún uggúa éilla hádiya diyé, prize diyé. Yían dekíyore bicí kúci laiggé. Yar baade, añárar koumottú fighter ókkol asé de, ítara de political being ókkol banar, political mani endilla strong group ókkol banar. Ítara uggúa political uggúa giya táke de híba eriya, mani ítara uggúa dheñla. Te er bútore ARSA-ttúno political being asé en hoór. Behétor, cúndor. Mogor tuáñra political zibá uggúa being banaiyó, íbattún aró tuáñrattún keén goríyore baár decottún, black market-ottún sóru samana kine de. Híinor uggúa ki gorón accíl, ham gorón accíl. Bicí zoruri, bicí zoruri hoilé, dorkari eriya. Kiyólla hoilé, duniyanán soledde. Onora kiyal gorí só, fight loi ar Mog bagir ikká kiyal gorí só, ítara zendilla bagi group banaiyé, héndilla ítara baár decor mazé lobby goríbolla yó, héndilla team ókkol banaiyé. Endilla ítara átiyar kine de rasta ino tuwai tuwai ere dóijje. Átiyar kine. Añí hoi onorare, onorar mesal di. Dóro Siriyar mazé maramari óiye. Ere endilla black market or uore zafi óiye. Black market endilla illegal sur gorí ere besa kina óde endilla business gore de endilla sodor ókkol ere zappore zappore fuijjil. Ekkán. Yar baade Afganistanor mazé maramari óil. Héçe illegal zin átiyar ókkol sodori bebsa gorí, átiyar ókkol foóñsa, ítara yó héçe zappura ere fuijjil. Yar baade ehón Saudanor mazé ór héçe yó bicí hoilé bicí black market ottún sóru samana kiner, marer, dórer. Te héçe yó endilla zappura ere fuijjil. Te ehón aiyí, onorare mesal di, Falastinor Gaza City r mazé zere lorai óiye, here Gaza r mazé yó endilla black market ókkol zappura ere fuijjé. Mani sodori goríbolla nizottú kucíc gora no fore, yar baade sodor ókkol nize baade aiyóre héçe endilla customer dóri félai. Dóri tora añí e malgún, e malgún diyum. Tolla e rasta bái foóñsaiyum, meçir bútottu foóñsaiyum. En hoiyóre meçir bútottu foóñsar. Hare, Hamasore. Te ehón añárar koumor zin fighter ókkol asé, hás gorí Rohingyar fighter ókkol. Inor uore kiyólla sodor ókkol aiyóre fúñzi fúñzi no hoór. Inore kiyólla endilla sóru samana zañsi zañsi ore no der. En hoilé in óilde inottú thiañ nái. Ine loile baikka loibo de thiañ íba no dibo. Hondilla? Baikka loibo de thiañ íba no dibo. Rohingya koume modot gore de thiañ íba ítara há fele de. Ítara ki gorí fele de? Ítara gili fele de, gili fele de, gili ore thatti bana fele de. Te etolla homodde. Sairgó fañssó añctúa head helmet eriya, uggúa háit Malaysiar mazé, Malaysiar mazé, Malaysiar rate óilde uggúa 60 thiañ. Onorare mesal diyóre hoi, uggúa 60 thiañ. Dóro, ettór ana, habos yián, ettór ekkán gura habosottú ettór ekkán sijji de yián. Zodi original gua kinile ettór yián edde zura diyóre ettór óibo ya dama. Boddo óibo. Uggúa añí endilla recharge gorí saiyí de, uggúa 1000 thiañ fore. Ebe normal gun, Malaysiar mazé. Zin bulletproof helmet asé in. Zinor mazé guli maille no gole in. Inor mazé guli no, gulal maille de guli ói. Helmet in añára ere Malaysiar mazé uggúa 600 thiañ bese de. Hoggúa bana helmet faiyé de yíanolla Moge hoilla dóraiyé. Zodi beci gorí zodi ore sóiyi sóiyi real, originally real helmet zibá asé, íba zodi ítara matát diye engori, ella bulletproof jagin zibá asé, íba matát, íba gaat diye engori, larair mazé, larair uggúa keluwarottún, larai bas ókkolottún zoruri ki? Foila cúrur mazé átiyar. Ostor uwá bicí mozbut ói foribó. Ostor táile no óibo, gula táa foribó. Foila cúrut gula, dui lombor mazé ostor. Átiyar dana, dui lombor mazé ostor. Tin lombor mazé helmet, sair lombor mazé bulletproof jacket, sisi ín táa foribó, zuta no tók. Fañs lombor mazé zuta, só lombor mazé uniform. Háñt lombor mazé tuáñttú ére zeto dóilla laga forer eto dóilla. Uggúa armyttún, uggúa perfect uggúa armyttún. Tetolla sisi ín kinibólla. Añára Ruáingga koumor átiyar dhoijjé de group endilla báfa sinta gorér né? Aññí 2019 or mazé hoiyí, 2020 r mazé hoiyí, ín ebbar ebbar no, házar házar bar hoiyí. Endilla bout zagar mazé añára zaga zaga ítarar hañsé foóñse de endilla manúcor loi dola óile meeting goille héçe zaile héçe añára hoitam. Yar baade black market hoó de íbare tuáñttú tuwa no foribó. Baiyon kinto giyó bazaror mazé. Baiyon hoçé bese, baiyon hoçé bese, engiri engiri tuwa fore. Eçé tuwa no fore. Tuáñr átot mazé mobile asé, endilla software ókkol asé, inore upload goríyore, update goríyore, open goríyore, inor mazé tuáñr uggúa Gmail email kúliyore, inottún tuñí inore recharge goró. Tuwai só. Endilla software ókkol asé. Yar age bout video mui hoilam. Dark web buli hoiyóre uggúa, web buli hoiyóre uggúa software asé. Ín loiyóre black market ottu sóru samana besa kina ó. Te yar baade ela tuñí híba mazé góli tuwaiyóre, ítarar loiyóre, zettóma tarar hañsé message diba. Message dile mottor ítara automatically tuáñr hañsé, tuáñre rabta gorí aibó. Aññí esissún, esissún kiniyum, en goiyóre hoile mottor. Yar baade tuñí automatically sóru samana ín hontú kini faribó, hontú kini no faribó. Tuáñre biodata boggún ítarar beggún di aibó. Di aile mottor tuñí yíanttún ínore saiyóre check gorí sai, tuñí hon zagat asó, zaga yíanor namman hoiba arekkán state. Mongdur mazé táki, Mongdur mura bútore añára táki. Mura bútore tákile ítara mura bútore kengori foóñsaibo éilla tuáñra no hoiba? Ítarattú házaro rasta asé, ekkán rasta no, házaro rasta. Ítara tuáñre ki direct ki mura bútore, góror bútore loi zaiyóre ki diyaibo né? No diyaibo. Héntu jinjilar héntu boat sole, dhoóñr dhoóñr jahaz ókkol, ship ókkol. Tuáñrare jinjila foijjonto aní dibo, noóile jinjila aní no dile tenna homma aní dibo. Tenna homma bandoror mazé aní dibo. Bondor hoódde bondorot. Te asan bondorottún tuáñra héntu Bangladecor maincór loiyóre át goríyóre malgúa lamai leba, lamai loi malgúa kulo farga feraiba. Endilla. Uggúa mal order diba niya, dile 500 átiyar order diyo, hoile 500 átiyar inor gula order diba. Sóru samana ki ki lage, helmet, bulletproof jacket, iín eriya. Yar baade ehón aiyé añára Sejauddinor uzu. Sejauddin tara sailé, ítarattún bout zaga, Korea, North Korea hoódde, ziba uggúa giya asé eriya. Hotornak uggúa insán asé, ziba Donald Trump ore hámica dhoóñr de. Te ítara iyót de black market or mazé sóru samana besi. North Korea. Iya, iti giyé de South Korea mazé. Sejauddin giyé de. Te iba North Korea hoódde iba. Te North Korea ttún tuñí black market ottún sóru samana kini fariba. Ín Sejauddin tara bála gorí zane. Zanileyó ítara no hoó. Hotá ínore ítara ki no goríbo, openly no hoó. Yar baade ar Sejauddin fura duniyai duñrer en hoilé ítattún mani ínor ki zankari nai ni asé. Te íte no goilleyó areggúa endilla uggúa political wing ítarar iba bad diyóre areggúa endilla new group banaiyóre, uggúa student ókkolor, dhoóñr dhoóñr elomdar ókkolor, ítara ibar loi lobby goríbo. Mogor thiañ foicár lenden gorá foillé íba endilla Sejauddinottú bout zagattú thiañ dibar endilla rasta asé. Australiattú di faribó, Amerikattú di faribó, New Yorkottú di faribó, Singapurottú di faribó, Malaysiattú di faribó, Bangladecottú di faribó. Ela account ot thiañ asé, engole account ottú thiañ transfer gorí dibo. Malla untú receive goijjé, engole untú thiañ crash gorí farga dibo. Asan. Aijjó añárar koume uggúa black market ottún honó duniyaittún ekkán masír fóoñr kinne de dai no fúni, endilla masír fóoñra. Dóro endilla ekkán habos fáça kinne de no fúni. Tolla homodde beci zoruri, uggúa larair group hodibattún sirif átiyar táile noóibo, átiyaror gula inor dorkar. Añí zeggúa video sai ide Afganistanor modde uggúa átiyaror gula banaite hodún ham gora fore. Beci ham. Houwa machine-ottún process goríyore falda fore. Ahér enjam aiyóre átiyaror gular cover íba toiyar óiye. Yar bade dana ziba muúntu asé, dana íba toiyar goitteyó sairgúa fañssúa machine-ottú process gora fore. Yar bade barus ziín bana, íinore jongolottún, meçittún, murar bútottún meçi hodún tula fore. Ziínore rare earth buli hoó. Rare earth mineral buli hoó. Iín tuliyóre iínore moto process gora fore. Process gori héntu zibá uggwá gudur gadur uggwá zagói íba zaigói baade, meçi zaigói baade, héntu ar uggwá háles uggwá neelibo. Háles íbare barus bana de. Ar moto barus íbare fura dite, fura dite, fura dite, engla goitte goitte 70 gua mecin, 80 gua mecinottú faldaiyóre baade zaiyóre nuclear olla ki bana de. Nuclear banabolla buliyóre nuclearor endilla sis ókkol bone de. Ettór uggwá dana loiyóre nuclear hoó de yíanor mazé ettór háñtto dana dibo de. Uggwá nuclearor mazé sóbo háñtto dana dibo de. Sóbo háñtto dana yían loi duniya zoli zargói de. Buijjó né? Ekkán cóor mazé maille cóor engura zoli zaibo. Te héndilla háles goríle nuclear bana de, háles gono. Cúdu ebbar process goríyore, íbar gudur gadur gua loiyóre, íbar guli barus bana de. Eçe añára dibo, uare bout protein ókkol dibo, abar íinore abar uggwá mecinor mazé saf goribo, saf goriyore te baade íbare barus olla toiyar gore de. Te barus toiyar gore de yíanor de aijja añárar koume barus kengori toiyar gore yíanor de aijja no zane. Etolla hoómodde añárar koumottú uggwá team banonnan beci zoruri. Añátiyar dui zodi group ókkolottún, ze hono groupottún, hár uggwá groupottún eilla toiyari goronnan beci zoruri. Ze toiyarir zoriya tuáñra kamiyabit zai faro. Tuáñrare Mog bagiye endilla gori gira diyóre maribo de, endilla goriyóre saf goriyóre uggwá mariyabo de, onora hédin kualar mazé át di boi táiba. Tuáñra to gular, gulir gula nai, engori tuáñra kengori lorai goriba? Átiyar táile óibo né? No óibo. Etolla tuáñra híinor toiyari goró. Mog bagiye tuáñralla boli goru ókkol boladde toiyari goró de ín ítara dahár. Mog bagi thumi naingor. Jonomdin banaiyé de bóle, happy birthday, tappy birthday hoór. Éçe hoódde fúinnon de, boli ín banaiyé hoódde. Yían mazé 1400 tanik manúic, ín tin hoódde fúna giyé. Ere añára Ruáingga Twitter or mazé maincé share gorédde lob faiyum. Mui mogor saiyum gotá háilla, sai raitta saiyum bade, bad di félaiyum, goi erikka giyan no gorom. Abar aijja somot añára Ruáingga koume bana Twitter ot share gorédde. Oinno oinno Facebook te dukkin de añára no gutai. Te bade etolla homodde, ítara tuáñrare maribólla uggwá toiyari gorér. Fous ókkol banar. Ruáinggar fuaindóre átiyar dórar. Zaga zaga ítara toiyari strong gorér. Mogor tuáñra ki gorór? Tuáñra uggwá video banaiba, ekkana gori tuic tac goriba, dua háibolla, bidecóttu loibolla daháiba. Óilne? No óibo. Ar usiye háli gañthir mazé zaiyóre uggwá duwá video banaiyóre Turkir sorkarore daháibo, Turkir parliament member aiccé de ínore daháibo, duniya duniya zaiyóre daháibo. Ítara entu loibo. Tuáñra entu Ruáinggattú sana turi loiba. Dunuwa dhai loi zargoi. Etolla homodde ze foicágun fa, ze foicágun tuáñrar átor mazé asé, híinore tuáñra bettó zaito no diba. Yar age Abu Ammar Jununiye bettó giyói, hábalaiyé. Ar usuyo zedún takot dola goijjé foila cúrur mazé, refugee mazé, beggún ARSA r thiañ. ARSA lla entu Ruáinggar maincé thiañ dile, híin uçé zaile, morkos hoddé yíanor mazé foóñsile, thiañ ó ARSA r átot zaito. Te íin hontara goijjé de, muit gorí baijjai de moloi ókkol hodún nai hítara goijjé de. ARSA r thiañ hábalaiyé de. Tin ar beci thiañ hábalaiyé ARSA r hók. Te tolla homodde, hoito no sai edún lamba hotá. Acá gorí onora buzí fariba. Duniya annánor mazé tuáñttu basi táite mone hoó óile, tuáñre tuáñttu strong gora foribo, doro ówa foribo. Tuñí maramari dibolla toiyari no gorór óile tuáñre maribolla uggwá toiyari goródde asé. Mog bagiye tuáñre maribolla toiyari gorér. Bormar sorkare tuáñre maribolla toiyari gorér. Eçé ar ekkán uruinna ekkán hóbor faiyí de. Bormar Min Aung Hlaing or officeottún ekkán hotá hoiyé buli. Ar Rohingya YouTube ot gal mare de fúna giyé de diya. Ere hoódde guñça Arkanor public óite Mog bagi óite beggún zali di félaibo. Zodi public no tákile Rohingyare refugee ttú aniyóre dec iyanore ki goribo? Rakibo. Iín húdu hotá hotá. Iín húdu hotá hoódde, iín húdu battara. Iín kessú no. Óde óde fúniba. Zaiyóre Mog bagi yó Bormar sorkare yó ítarar hotá loi solibo. Yián itarar Mogor state de tolla. Yar baade Rohingyar óde óde señsibo, óde óde dunibo, óde óde saf goribo. Ede Arkanor zobinor bútore ya hoggwá Rohingya átiyar dóijje de inore military sorkar aile mottor tui átiyar dóijjili no, engori tare gola félaibo. Tui Mog bagir fice fice dóijjili no, engori tare gola félaibo. Tui Mog bagilla, ó areggwá giya dekkón diya, Tun Min Aingor buli hoi, buli hoi re gola tara naga de, Allah billah. Deki taajub. Rohingyar mole to mamrat to tu falla naga de. Tun Min Aingor nam dóri dóri. Ho ala ho goi. Foila gan maze lom. Zenten. To lomodde acá gorí buzí fariba, añí hoidde hotá iín. Ere bout kessú dahá zar social media maze. Añára eddur maze ikká zaito no sai. Añárattún hóbor lagedde no. Añárattún ekkán hotáre ki goille añárar koume faida faibo, yiánore añárattú focus gora foredde. Ere tara nagaibo, hóñla gaibo, dec azad óibo né? No. Tara nagai, hóñla gaiyóre, gan gaiyóre dec azad gorí no fare. Dec azad goitté toiyari gora fore. Allar nobiye larait zaibar agottú larait jong ibar toiyari goijjé. Toiyari goríyóre toluwar, toluwar kengori sola, gura kengori sora, neza kengori mare, sel kengori mare, tir kengori mare, í beggúnor training diyé ítara. Di baade ítara larait maze giyé de. Imani takot uggwá power, training or maze mozbut, fight or maze doro, engori yá uggwá power, duwa. Yá yó añárattún imani mozbut yián tó sóiyi. Mujahid ókkol. Mujahid ókkol buli hoiyóre tuáñra video nelo de lenda funa dahá zaba. Ín no buijjó. Tetalla homodde mujahid hodiba mujahid dile hori. Tuáñra lenda funa buli video giri ede social media diya foribo na, no, iben na, no diya foribo to. Bile maze fight gore dodu manúic dekkón de lenda funa bombi hina. Addinna addinna bombi hina. Lenda funa hoile biya sorole lenda funa no. Sotor dahá zali bare lenda funa en hodo. Tetalla homodde, derir hotá mui homodde, yián ehón hoiyón de yián, toiyari gora foribo. Tuáñlla boli uggwá bolar dibe de toiyari ór. Ítarattún strong, ítara black market ottún átiyar kini fare. Ítarattún faiye de átiyar beci asé, sóro somana beci asé. Rohingyar fuaindor banar, Rohingyar fuain toiyari gorer. Goru sara fuaindor tó átiyar óiye. Te kengori ela tuñí decóre lariba, decór maincóre lariba. Bolar bahár maze dola maijjé hon nobo. Uggwá mariba deri tuñí. Ítara dairek tuáñre lore lore maribo, yá ki goriba? Tala homodde toiyari goro. 1400 tanik fuain dola gori, ere uggwá video banai, ere tuli, ere thiañ wala bolla, hín goille ham nobo. Toiyari goro, toiyari ba strong ó foribo. Sóro samana kino. Hotá óilde eddur. Te acá gorí buzi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.